Like dan komen, subscribe. Jadi sapian lah. Hai guys. Hai guys. Jangan lupa, jangan lupa like, like, komen, dan subscribe. Oh, Ning, apo, Ning? Bawa, bawa duduak, cubo duduak, cubo duduak. Ning, Ning, apo, Ning? Eh, tu lo, tu mamak, eh. Oke guys, kali ini kita syuting, apa judulnya? Cinto Tahalang. Cinto Tahalang. Ini kita ambil scene adegan preman. Inilah para pemainnya, guys. Banyak aksinya yang dilakukan, ya, kan? Aku mau sih, kan, mana jadi pilih, tak itu, ah. Ah, itu, guys. Kamera roll action. Manajer lagi sarapan nih, guys. Bakso, Pak. Kameramen. Lah, hop, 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 hop. Hop, hop. Tun ko lai. Yang bawa urang, ah. Ada, ada, ada lah, Kak. Eh, takkan ini, lah, lah, action ini, ko action ini. Dimainkan ini. Ndak, ndak, ndak lah. Jauh deh. Ndak bakal, Bang. Eh, Putih manunggu. Bang, Putih di sini, Bang. Eh, ini. Ini kan kita baca, manunggu. Bang, kan? Itu makanya yang tua nak joget sama tibo tu, kan. Kan? Satu and action. Nah, lupo, Bang. Balik layar nak muat dah. Cuti dia katanya. Ya, cuti ke lah. Balik layar nak muat dah. Ah, ini sama Ardi. Cuti bersama, ya. Cuti bersama. Like, komen, dan subscribe. Bilang lah. Ha. Bilang lah. Bilang. Bilang lah. Bilang lah. Ser bungkuih lang. Nah, beda cakap-cakap lah. Action. Hah? Ah, ya, ya, ya. Roll, action. Oi, Lang. Apo? Weh, apo, ah? Roll, action. Apo? Roll, action. Kamera, action. Ndak jauah mah. Action. Action dah. Action. Ambil, ambil, ambil saja. Roll, action. Jangan lihat kamera, buat konten saja. Roll. Sebentar, sebentar. Kalau dak ngantuk, ya. Kamera, roll, action. Kamera, roll, and nampak rumah dah. Rumah Pak Lurah. Lagi ya, capek ya, capek ya. Dah, boleh baru ngecek dah. Lari lah, lari lah, lari lah, lari lah, lari lah. Capek lah ya, apa tu kita sampai. Jadi model ko, Mak. Awak, aduh, kenalan jo cewek, Bang. Dengan Bang, apa sakik bana, takuik. Iyo, jan lamo-lamo bana. Mas sendiri. Agak lain lah baun Mbah pado dukun-dukun lain mah. Harum, Pak? Iyo, harum, Pak. Pakai parfum, Mbah, Mbah? Iyo. Lamak baun apo merek parfum Mbah, Mbah? Ndak tabau ni dek kalian, ya? Parfum Mbah, eh? Ah, ko parfum Mbah ko. Pak, Pak, ni, Pak. Aim parfum dari ko. Ah, jaleh kan? Oh, aim parfum ko harum, lakek ka badan sapanjang ari baunyo, lamo tanyo. Kalau kalian ingin mambali ko, ah, caliak di Instagram ko, Boy Aim Parfum namonyo. Ah, di situ banyak varian-varian no, bisa kalian mamiliah. Dan kalau ingin jadi reseller jo distributor, kalian bisa jo. Ah, ini kalian ya. Ah, seandainyo kalian ndak ingin jadi reseller jo distributor lai, bisa barang ko dibaliakan. Ah, ndak ka rugi kalian ko. Ah, lamak ko, baunyo ko. Kalau Aim Parfum ko jadi reseller distributor, wangi dapek, untuang dapek. Ah, kan lamak kalian babisnis iko lo, kalau ingin babisnis lo kan. Ah, menguntungkan ko Aim Parfum ko. Ah, lah iklan lo lah. Jadi bang iklan lo lah. Ah, iyo, jadi lah, Bang, beko cek di rumah Instagram Boy Aim Parfum ya, Bang. Ah, jadi jangan lupa ko cek Instagram.